trod i'n oer tu allan, mae pethau'n poethi nawr ynghylch y defaid. Dyma un o adrannau mwyaf cystadleuol y ffair sef adran Pwysau'r Cigydd. A dros y 2 blynedd ddiwethaf, mae'r enillwyr y brif Pencampwriaeth wedi dod o'r adran yma. Felly, Caryl a Tom, hon yn Pencampwriaeth bwysig iawn. Caryl, dylen ni ymfalchio yn yr olygfa sydd tu cefn i ni. Mae yna wyn fan hyn werth i gweld. Yn sicr, chymod, mae'r ddangosfa sy'n blaen ni yn bleser i'w gweld yr wyn sydd wedi cael ei droi allan a'r bob un wedi ennill i dosbarth. Felly, mae'n fraint i cael gweld. A Tom, dyma beth mae cigyddion yn chwilio amdano fe, golygfa fel yma, pan maen nhw'n chwilio am wyn i'r siop. Ie, mae'r siap yn ei weld sy'n blaen ar y wyn yn anhygoel, mae rai gweud. Mae'r clod sydd ddim mynd i'r brydwyr sydd wedi troi rhywun allan. A yn wedig yr rhai sydd wedi cael tynnu mas nawr 6-3-1, mae rheina'n par arbennig a maen nhw'n matcho mor ddafyd, maen nhw mor llawn yn y pen ôl a maen nhw'n sgwar reit trwyddo'r loen a mewn i'r shoulders, ond mae'n pleser gweld nhw. Ond hyd yn oed y rhai sydd heb gael tynnu mas, mae'r safon yn aruthrol. Caryl, ti'n nabod par yma yn dda iawn, Robert, Garth a Sarah Priestley. Ti wedi gweld nhw pan mae ti'n beirniadu lawr fyna yn yr Agri-Fest. A nhw enillodd y brif Pencampwriaeth gyda ti yn fyna? Ie, Robert a Sarah, nhw enillodd. Mae rhai gweud mae'r beiriad yn mynd trwy waith yn gyflym iawn. Chwarae teg i'r arddangoswyr. Maen nhw wirioneddol gwerth i gweld. Ni'n gweld nawr Robert Garth, Sarah Priestley, Swydd Efrog. Maen nhw yn y restr fer. Tirio Griffiths, Pencampwriaeth Dimbych. A Daniel Jarman Llanidloes hefyd yn y restr fer. Mi'n credu bod e wedi wneud i benderfyniad, ydyw e, yn mynd i tirion. Ydyw e? Wel, os mae fe, llongyfarchiadau mowr i tirion, achos dwi ddim wedi bod wrthi ers blynyddoedd maith, ydyw e? Dwi ddim yn gwybod, a mae'n neis bod e wedi dod i'r brig yma heddi. Enillodd e fyna yn ffeiriau Ynys Môn, a bydd e'n siŵr o fod yn hynod o falch os mae'n gallu curo fan hyn, achos fan hyn mae'r gorau ymhlith o goreon, fan hyn yn ffeiriau Cymru. Yn sicr, gyda'r holl niferoedd o rwy'n sydd yma i ddod mas ar y brig yn tipyn o gamp. Ni'n gweld teulu'r hôl, mae 3 par dyn nhw mewn yn y cylch ar y bryd, a nhw enillodd y llynedd, felly mae'r safon o gystadlu sydd yma, hon yw'r un o'r adrannau, mae pobl eisiau ennill, yma. Ie, a mae'r teulu halls, maen nhw wedi bod, maen nhw'n wynebau gyfarwydd iawn i'r ring yma, a maen nhw'n troi safon uchel iawn mas bob blwyddyn. Ond dim nhw sydd wedi dod i brig yn amlwg heddiw. Tirion fyna sydd wedi cael tynnu mas yn gyntaf. Oedd y beiriad yn amlwg wedi hoffi nhw o'r cychwyn gyntaf. Oedd ddim yn hir yn tynnu nhw mas. A dyna ni canlyniad Pencampwriaeth adran Pwysau'r Cigydd. Teulu Tirio Griffiths, Pencampwriaeth Dimbych yn gyntaf, a Robert Garth a Sarah Priestley, Swydd Efrog, yn ennill y gil wobr. Wel, Cymro yn cyrraedd y brig fan hyn yn y ffair eaf yn yr adran hynod bwysig hyn. Tirion, llongwerchiadau mowr iawn. Wel, siwr oedd y nyrfedd yna? Very tense. Very siwr. Fe nillys ti yn ffair eaf Môn? Do. A ti wedi dychmygu cyrraedd y brig fan hyn ar adran Pwysau'r Cigydd? Ddim o gwbl. 3 ars blynedd o i gael i. Mae hwnna'n wers i bawb yn fe? Wel, pob lwc i ti nes fan. Diolch yn fawr iawn. Llongwerchiadau.